lapa. Ma tapi masalah di balakang tu ah. Ah, tu yo. Bu, minta kopi sakarek, Bu. Minas ciek, Bu. Ciek, minas ciek. Ndeh, masuak orderan. Iyo, Bu. Minas dah? Ah, iyo dah. Dingin-dingin ko dibaen ngopi, lamak bana, sambia makan bubua. Eh, nasi goreng ka pasan mah. Anak baa tu doh, biko tibo di dalam paruik ko jadi bubua yo mah. Baa ko amba ko? Bang, amba ko, Bang? Nak masuak bumbu tu, Bang? Ah, tadi pasan minas mah. Tu nak mambagi bumbu tu. Kalau minas, minas eh. Kalau bumbunyo batambah gepeng eh dah. Ndeh, salah pasan deh. Ondeh, paruik lapa lo. Makan ciek lu. Ondeh, pakakeh den tingga lo. Ah, kecek baranang ko lauik, siap makan baranang, mandi. Ah, cara masak tu dia. Oh, ko ah. Ah. Ma paja badia. Janji jam 6 tadi. Kalau jam 1 alun tibo. Bu, pasan mi abuih pakai bumbu yo, Bu. Hah? Baa dah? Jadi, bapasannyo sampai-sampai. Oh, sampai siko. Lo bumbu beda, gue mah pakai bumbu. Dah pakai bumbu tadi dah. Ya, tapi dah pakai bumbu lah, ya. Dah pakai bumbu siko dah. Ha, dari ma, Bang? Tapi ambo kini jadi Baywatch. Ambo jago, manjago pantai kini jadi Baywatch. Ah, jadi bisuak kalau ado sanak baranang, hubungi ambo. Ambo pengamannyo. Ndak pasan ko? Ah, lah abih satangah tes ah. Dari jam 6 den manunggu lai. Ko lah jam 1 ari ko. Tidik lai. Eh, es pasan, Bang. Tapi manunggu badia ko. Pasan nasi. Bayar. Bayar surang. Aduh. Ndak, aia dingin tu. Oi, alhamdulillah, kanyang baliak. Nah, den pai lah, gek ah. Ya, titi, titi. Eh, apo tu? Manjago pantai dah tu. Ah. Bayar kok datang. Onde macam tu den tadi ya, Bah. Iko lah nyo lari ni paja badia. Oi, badia! Ma mancing sadio? Iko baru bali tadi ko mah. Cari situ. Cari pai lu. Iko nan katigo ilang sati den dari sini mah.